Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд Ирыстоны сӕрхъызой фыссӕг Габуты Хазбийы мысӕн изӕр. Уый уыд Ирыстоны иу курдиатджындӕр фысджытӕй сӕ иу. Райгуырд цыппӕрдӕсӕм февралы 1935 азы мӕгуыр бинонты хсӕн Дзауы районы Таладжыны хъӕуы. Хазби уыд мӕгуыр адӕмы сӕрыл тохгӕнӕг, рӕстдзинадыл дзурӕг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ царды фӕндаг уыд зын ӕмӕ уӕззау. Мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд зонадон советы куысты нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Мадзаламонӕг Базырты Алла радзырдта Габуты Хазбийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Хазбийы кой кӕнгӕйӕ, ууыл дзургӕйӕ ӕнӕзӕгъгӕ нӕй дуджы уавӕрыл, уӕды рӕстӕджы къорды нысаниуӕгыл, сӕ тохы мидисыл, ӕнӕуи та Хазбийы фӕлгонцыл дзурӕн ис куыд политикон ахаст ӕмӕ куыд фыссӕг, афтӕ дӕр. Габуты Хазбийы взонджы бонтӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны ног историйы иу уӕззаудӕр рӕстӕджытӕм, Гуырдзыстоны хицӕутты рдыгӕй ирӕтты ныхмӕ дискриминацийы дугмӕ. Уӕд национ сӕрыстырдзинад чи ӕвдыста, уыдон нымад цыдысты антисоветоныл ӕмӕ сӕ карзӕй ӕфхӕрдтой, бирӕ азты дӕргъы иу ӕрвыст цыдысты фӕллойадон лагертӕм. Фӕлӕ уыдис ахӕм фӕсивӕд, кӕцытӕн удӕй зынаргъдӕр уыдысты рӕстдзинад, сӕрибардзинад ӕмӕ адӕмты ӕмхуызондзинад. Уыдон сарӕзтой сусӕг организаци Рӕстдзинад, кӕцы сидт адӕмы баиумӕ ӕмӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурыны ӕмӕ ахуыр кӕныны бартыл тох кӕнынмӕ. Се хсӕн уыд хӕрзӕрыгон студент Габуты Хазби дӕр. Патриотизмы ӕмбудынад цӕхгӕр кӕй хъысмӕттӕ ныззылдта ӕмӕ драмон фӕстиуджытӕм кӕй ӕркодта, уыцы фондз хӕрзӕвзонг лӕппуйы. Уыдон сты Уаниты Ладик, Габуты Хазби, Джиоты Зауыр, Гасситы Лев, Бекъойты Георги. Ирон ӕвзаг дӕлдзиныджы раны ӕвӕрд кӕй ӕрцыд, ирон скъолатӕ ӕхгӕд кӕй цыдысты, уый тыххӕй хӕццӕ лӕппутӕм ӕндӕгътой горӕты уынгты листовкӕтӕ, прокламацитӕ ӕмӕ уый охыл ӕрцыдысты ӕфхӕрд, фӕхастой сӕ дард Сыбыры лагертӕм. Ахӕм у сӕ хъысмӕты трагизмы ӕмӕ уыимӕ лӕгдзинады цыбыр разистори. 1949 азы студент уӕвгӕ Хазби Соломоны фырт фембӕлдты къордимӕ рацыд ирон скъолатӕ сыхгӕныны ныхмӕ ӕмӕ уый тыххӕй 1955 азы ӕрцыдысты ахст. Ахӕстоны цы хъизӕмӕрттӕ баййӕфта, уыдон фӕдыл ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы хайады зонадон кусӕг Плиты Серго. Иу слестгӕнӕн буфарсты ма Хазбийы тыххӕй дзырдта Уанеты Владимир, зӕгъгӕ, мах ӕрцахсут, фӕлӕ Хазбийы ауадзут, хорз фыссӕг ӕмӕ зонадон кусӕг у, сомбон дзы ӕхсӕнады аккаг минӕвар рауайдзӕн. Хазби йӕ хъысмӕты судзгӕ фыдаудӕнтӕ ныффыста йӕ чиныг «Дӕлдзӕх Иры фӕндыр-ы ӕмӕ ӕндӕрты. Куы йӕ кӕсай, уӕд хъуыды ныккӕрзы, зӕрдӕ ӕмӕ зонд ивӕнтӕ кӕнынц фырдиссагӕй. Куы афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, Хазби удыхъӕдӕй разынд тынг фидар адӕймаг, ӕппӕт зындзинӕдтӕн фӕразон тыхми ӕмӕ ӕгъатыр фӕлварӕнтӕн та хъӕддых ныхмӕлӕууӕг. Мадзалы хайадисджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Габуты Хазби фӕцард уӕззау, фӕлӕ хъӕбатыр цардӕй. Фӕлӕ ӕппӕт фыдывзарӕнтӕ ӕмӕ цухдзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ ныфсджынӕй банымайӕн ис амондджын адӕймагыл, уымӕн ӕмӕ уый ӕрыййӕфта йӕ уарзон райгуырӕн бӕстӕйы хӕдбардзинад. Цотиты Фатимӕ, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.